Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere slime yapımını göstereceğim. Ama bu slime şuradaki tutkaldan olacak. Şurada turuncu gördüğünüz tutkaldan. Malzemeleri hemen sayayım. Bir tane kaşık, bir tane kap, bir tutkal, sonra borakslı su. Arkadaşlar 3 tane kaşık gördüğünüz gibi. Şu kaşık içine düştü. Evet. Hemen başlayalım bence. Şöyle birazcık yakınlaştıracağım. Evet. Şimdi öncelikle bunun içindeki kaşığı alalım bir. Evet. Çıkardık. Şimdi bunu ben birazcık karıştırdım. Hatta birazcık şey oldu. Bakın içine borax su dökülünce böyle bir tane şey oldu. Kıvam aldı. Evet, şimdi bu da düştü. Ay. Bundan. Karıştıralım. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, malzemeyi şuraya koyalım. Birazdan baskın olabilir. Baskın gelecek şimdi, baskın. Döktüğünüz anda bakın şurada katılaşma oluyor. Döktüğünüz anda hemen katılaşıyor. Bakın. Biraz daha. Bu tutkalı kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Borax'ı da eczanelerde. Bahsetmiştim. Önceki videomda yaptım zaten. Birazdan annem gelecek. Odaya. Geliyor. Anne, slime yapıyorum. Evet, geldi ve gitti. Dediğim gibi kesin gelir demiştim. Ve annem de geldi. Çünkü merak ediyor ne yaptığımı. Daha önceki yaptığım slime tutkalı farklıydı. O yüzden o birazcık geç oluyordu. Bu hızlı oluyor. Bu farklı. O jell şeyden de bu farklı. 2 kaşık koyalım. Ne kadar koyarsanız o kadar yani ne kadar fazla koyarsanız o kadar erken oluyor. Çok güzel. Koydum valla. Böyle sıvı bir yer kalmayınca şöyle şu tarafa doğru yapıyorsunuz. Ay, çok tuhaf oldu. Bu tutkaldan ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Bu tutkaldan yapınca arkadaşım yapmış. Ben de ondan baktım. Bu tutkaldan yapınca maalesef slime açılmıyor. Açılma özelliği yok bu tutkalın. O yönden birazcık şey. Zaten bu ilk yapışımda, bir daha bu tutkaldan yapmayacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu ama açılma özelliği yok. Bakın şimdi. Bakın. Yırtılıyor. Açılma özelliği yok. O yüzden ben diğer tutkaldan yapacağım. Bir dahakine. Bir de bundan deneyelim dedim. Arkadaşımınki de açılmıyordu zaten. Ay. Birazcık daha yakınlaştırayım. Şöyle iyi. Bakın. Hiç güzel olmadı bence arkadaşlar. Bunu ben beğenmedim. Nedense ben bunu beğenmedim. Şuna bakın. Hazır slime'ler olur ya, onlara benzedi. Ben hazır slime sevmiyorum.
çok katı oluyor. Bu da onlardan oldu. Hazır slime'lara çok benzedi. Çok kötü oldu ya. Hiç beğenmedim. Hiç. Bizimle değil. Bu slime bizimle değil. Ama ben bunu slime koleksiyonuma koyacağım yine. Çok güzel slime koleksiyonum var benim. Ay. Hiç güzel değil arkadaşlar. Açılmıyor bile. Aynı hazır slime. Aynı. Bir farkı yok. Şimdi ben bunu birazcık uzaklaştıracağım. Şöyle tamamen uzaklaştırmayayım. Birazcık yakınlaştırayım. Evet. Şu görüntü hiç hoş değil. Görüntüsü güzel. Ben bunu her yere yıktım. Arkadaşlar. Ay çok güzel oldu. Evet güzel oldu ama hani bazıları böyle stres atmak için yaparlar ya, bu onlardan işte. Açılmıyor. Açılma özelliği yok. Yarısı duruyor. İyi ki tamamından yapmadım çünkü hiç güzel olmadı. Hiç beğenmedim. Şimdi bunu çekelim. Zıplıyor. Zaten burada da zıplayan oyun jeli diyor. Keşke diğerinden alsaydım. Şimdi çok güzel zıplıyor. Şimdi top haline getirelim. Tam bir şey, jöle gibi bir şey ya. Ben bunu anneme vermeliyim. Tam annemin istediğinden oldu annem. Bununla stres götür. Annem çok seviyor. Böyle stres topları olur ya. Onları falan çok seviyor. Böyle sıkıyor. Bakayım ses çıkıyor mu? Patlamıyor bile ya. Bu ne ya? Slime değil ki bu. Olmadı. Böyle slime mi olur? Ay. Bilmiyorum, bunu koleksiyonuma koymalı mıyım? En son zaten koleksiyonumdaki slime'ları birleştireceğim bir videoda. Hatta o koleksiyonumu tanıtacağım. Tanıttıktan sonra birleştireceğim. Artık ben videolarımı editlemiyorum. Editlemek yani. Hani böyle şarkı falan koyuyordum. Sürekli efekt falan yapıyordum. Onları sevmiyorum artık. Çok uğraştırıyor. Ben de diyorum hem bazıları doğru olduğuna inanmıyordu. Ben de dedim doğru olduklarına inanmaları için dedim. Böyle bir şey yapayım dedim. Çok güzel. Ay. Arkadaşlar ben size tam olarak adımı söylemedim. Tam olarak adım Zeliha Sudem Akyol. Sınıf arkadaşlarım izliyor beni. Ay. Neredeyse bütün tamamını bununla oynamak için harcıyorum. Bir de arkadaşlarım slime yapmayı çoğu bilmiyor. Birkaç tanesi yapıyor. Herkes bana diyor ki Sudem slime ustasısın sen falan diyorlar. Bana tutkalı veriyor. Mesela adını söyleyeyim bari. Melisa tutkalı verdi bana yapmam için. Yaptığımda sürekli teşekkür etti. Yani o kadar da zor bir şey değilmiş. Değil mi arkadaşlar? Tam bir hazır slime oldu ya. Arkadaşım yaptı. Bir şeye yani bir bardak suya 2 kaşık borax atınca böyle olduğunu sanıyor. Ama yani borax atmayla ilgili bir şey değilmiş. Ben 1 kaşık attım buna. Ama yine de böyle oldu. Arkadaşlar bu 3 lira. Bana 2 liraya veriyorlar. Çünkü sürekli slime yaptığımı biliyorlar.
Ay çok güzel. Stres. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olmayı ve daha fazla böyle videolar istiyorum yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha slime videosu gelebilir. Evet, yani gelebilir. Çok beğeniyorsanız bu slime videolarımı lütfen söyleyin. Ben de özenle atmaya özen göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.